له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم البعث والنشور، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أمة محمد، الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه المبين بعد بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء. Hawlian sin pudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin. Hinang niya in dunya area sin kitaniyu. In hinangun niya kātu'niyu di ha babaw sin dunya, buhiun niya ampa niya patayun. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Katan-katan makhluk sin Allah, piyapanjari sin Allah di ha babaw sin dunya, langit, lupa', iban nakasud kanila manga malaikat. Fan. In meaning sin fan, abutan sin kamatay. Wayruun makabing kanila. Manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magnaik saksi aku sa wayruun patut ha sumbahun tunggal in Allah, way sakutu niya. Iban magnaik saksi aku sa sabunnal-bunnal in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, piyara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mari kātu'niyu ha babaw sin dunya, supaya natu' mahinang suntuan sa pag-agama. Supaya natu' kasinguran maurul. Supaya kitaniyu di' malawa' ha dān sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duun kiyawa' sin manga ulama, sa meaning sin pagsahadat pa Nabi Muhammad, ayaw ka tuud mag-agama. Sa wala' na pag-agama sin Nabi Muhammad, iban wala' niya nakahindu' kaymu. Pasal lamud ka sa manga manusiya' laung, nalawa' ha dān. Salawat pa Nabi Muhammad iban manga sahabat niya, iban pamilya niya, iban hisiyu-siyu in imuurul ha pag-agama sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hisiyu in di' maingat magbak pa Allah di ha babaw sin dunya, di' niya da isab kabatukan kabakan in Allah sa adlaw kiyamat. Yan in topic natu' manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Hisiyu-siyu manusiya', ari siya maingat magbak pa Allah di ha babaw sin dunya, di' na isab siya makapagbak pa Allah sa adlaw kiyamat. Never niya makita', never niya makapagbichara in Allah Subhanahu wa Ta'ala. In basis tuwan, dunya. Basis sin kasurugan, kalasahan ka sin Allah, masuk pa ka Allah, dunya. Bukun akhirat. Hangkan laung sin Allah, ومن كان في هذه الدنيا أعمى فهو في الآخرة أعمى. Hisiyu-siyu laung sin Allah in dunya buta', damikkiyan sa adlaw kiyamat, buta' da isab. Unu in meaning sin Allah? In meaning sin buta', Di' niya makita' in dan amabuntul. Di' niya makita' in biya' diin in pagbatuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagdatung pa adlaw kiyamat laung sin Allah, buta da isab. Di' niya da isab kabatukan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali, amuna yan in topic natu' khutba, amu ini bichara sin Allah ha Suratu Yunus, number 8 in number niya sa Suratu Yunus, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'da bismillahirrahmanirrahim. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. Sabunnal-bunnal laung sin Allah sila yadtu manga manusiya'. Wala' sa kanila in pagbatuk pa Allah. Wala' sa kanila in bukun mahalga' in pagbak nila pa Allah di ha dunya. Bukun mahalga'. Atawa di' nila kabatukan in Allah di ha dunya. In manga sipat sin manga tau yan laung sin Allah, landu' in lasa nila pa dunya. Landu' in lasa nila pa dunya. Ikaruwa sipat niya laung sin Allah, di' sila mangasip sa Qur'an, di'. Di' sila mangasip sa Qur'an iban bichara sin agama Islam, di'. Ini yan manga tau laung sin Allah, tiyatagamahan ku sila sa naraka. أولئك مأواهم النار. Mismu laung na mayta'. Iyan manga tau laung sin Allah in sipat nila yan. Habiyaan in situation nila sa dunya. Di' sila mabaya' magbak sa Allah. Atawa mabaya' sila magbak pa Allah, malaingkan di' sila makabatuk pa pagbak. In yan manga tau laung sin Allah, tiyatagamaan ku sila ha naraka, wala' pa di ha babaw sin dunya in pasu'. Wala'. Wala' pa limabay sa life nila in simpit. Yan in bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratu Yunus, number 8. Bali manga tuwan. Hawnu kitaniyu magbak pa Allah di ha dunya? Balikan ku ha. Sawpama di' mu kabatukan in Allah di ha dunya, di' kaw makapagbak pa Allah di ha babaw sin dunya, never kaw makapagbak sa adlaw kiyamat, never. In meaning niya tuwan, di' kaniya kalasahan, di'. Pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, makug makuyag siya apabila in kitaniyu maglawag sa pamalabay, magbak kitaniyu pa Allah. Karugalan niya in manusiya' ipun niya, di' lumawag sa pamalabay, makapagbak sila pa Allah Subhanahu. Bali tuwan, in pagbak pa Allah. Tumtuma niyu tuud, limang kasulag, limang ka situation in magbak kamu pa Allah. Limang kasulag. Bali kada isa katu'taniyu bihaun usug iban babai. In lima yaun na-prepare-an mu. In lima yaun, kiyabatukan mu. Yan in topic ku kaniyu manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Duwa ha dunya, tu sa adlaw kiyamat. In pagbak pa Allah, duwa ha dunya. Duwa. Tulu sa adlaw kiyamat. One. One. Apabila in manusiya' magtunay sa lima waktu, ini pagbatuk niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila marayaw in pag-ibadat niya, paglima waktu niya. Limabay sa pamalabay sin Nabi Muhammad in paglima waktu niya. Ilaw mu sa pangatayan mu, in amu ini kimugdan in pagbak niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in dalil natu' manga tuwan? In manusiya' apabila magsambahayang ka maglapal na, Alhamdulillah. O karungugan mu hadja tuwan na laung sin Allah, piyudji aku sin ipun ku. Ini nagbak kamu. Allahu Akbar. Hangkan itu manga tuwan, apabila manusiya' ka magsambahayang, ayaw disturbo. Kamahinang ka grupu sin manga saytan, apabila isturbuhun mi tau nagsambahayang, maskin pagbasa sa Qur'an, apabila awn magsambahayang, kuku in amu ini tingug mu, pasal nagbatuk sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakadisturbo. Allahu Akbar. In yan na manusiya' nagbatuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga tuwan. Apabila kaw magsambahayang sa ikhlas, kimugdan, in meaning niya tuwan, nagharap kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, laung sin Allah, piyudji aku sin ipun ku. Ar-Rahmanir Rahim. أثنى علي عبادي. Laung sin Allah, الرحمن الرحيم، مجدني عبدي. O karungugan mu hadja, in Allah nagbichara kaymu, tuwan. Allahu Akbar. Yan in amu ini situation na pagbatuk natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagsambahayang. In meaning niya tuwan, in manusiya' di' maglima waktu, never niya magkita' pa, never sila makapagbak pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala'. Allahu Akbar. كلا إنهم يومئذ لمحجوبون, laung sin Allah. In manga tau, laung sin Allah, di' tumunay sa lima waktu, never kami magkita' magbak pa, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, nakadayn sa katu'tanu, i-check niya. I-check niya. Unu ba, marayaw in pag-proper, paghinang mu sa lima waktu. Kada kaw magharap, sumud pa masjid, in kalna mu yan, tuwan, magbak kamu pa Allah. Magbak kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan laung sin manga ulama, in manusiya' sumud sa masjid, in lami marayaw katan-katan, special baju niya, in bagyuun niya. Special. Hangkan in manga sahabat sin Nabi Muhammad, dugaing in bagyu' a bagyuun nila sumud masjid. Dugaing in bagyu' a gamitun nila ha guwa'. Dugaing. Dugaing, tuwan. Ready. Tiyap-tiyap waktu isud nila pa masjid. Bukun yan tuud in manga bagyu' a ipanaw-panaw nila sa palingki atawa duun sa manga paghinangan, di'. Pasal laung niya special. Pasal laung niya masjid, magbatuk kami pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan special. In manga manusiya', way pakialam niya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun mahalga' in pagbatuk nila, pagbak nila pa Allah. In bagyu nila paghinang, amu yadtu isud pa masjid. Itu. خذوا زينتكم. Mismu laung niya mayta'. خذوا زينتكم عند كل مسجد. Apabila laung sin Allah, kasumud kamu pa masjid, gamitan niyu in pinaka-special a bagyu mu. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gamitan niyu. Pasal, bukun hadja presidente kaharap mu. Allah. Siya tagdapu sa katan-katan. Kita' niyu manga tau manusiya', bukun hadja presidente, maskin mayor hadja. Plansado in bagyu mu, atawa katan-katan mahalga' biyun mayta', maya magharap kami kani mayor atawa si presidente. Allahu Akbar. Manusiya' pa manusiya'. Biya' dayn in kaharap mu, Allah, na papanjari sa katan. Siya in tagdapu sa kusug. Unu in bagyu mu yaun, gisi madtu, gisi mari. Wala' sa aturan, wala' sa amu ini special a bagyu. Kaya, hangkan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, number one sa dunya, a ipagbak mu in Allah, magsambahayang kaw. Maglima waktu kaw. Yan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Na, kada isa katu'tanu i-check niya sarili niya. Magbak na kami pa Allah di ha dunya. Mula apabila di' kaw magsambahayang, di' makapagbatuk mu saytan. Saytan in makapagbak mu sa dunya apabila di' kaw magsambahayang, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Yan in number one, a pagbak pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lima waktu, lamud yan sa laung sin Allah, إن الذين لا يرجون لقاءنا. Kailangan sa manga manusiya' ipun sin Allah, ready-ready. Sa kada sila magbatuk pa Allah, kada sila magbak pa Allah. Special in bagyu, special in niyat, special in manga hinang, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Mayta' tuwan, in ipagkita' mu yan, ipagbak mu yan, tagdapu sa katan-katan. Tagdapu sa dunya, tagdapu sa nyawa mu, tagdapu sa katan presidente, tagdapu sa katan-katan makhluk pa balun, tagdapu sa langit, tagdapu sa lupa. Mayta' di' kaw mabuga, di' kaw ma-special, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan yadtu in manga sahaba, apabila mag-ayil, mamidpid, mamimidpid sila. Mamimidpid iban magluha'. Laung sin manga sahaba, "Mayta' yan, mayta' namimidpid iban nagtatangis?" Laung niya, "Pag-ubus ku ini mag-ayil, in ipagbatuk ku, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In ipagbak ku, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sumud aku pa masjid, tumakbir aku, Allahu Akbar. Magkita' na kami sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maskin di' ku siya kakitaan, malaingkan in aku makita' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Hangkan manga tuwan, in first atu talun sa adlaw qiyamah, special atu talun sin Allah, sambahayang. Tumtum, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة. In first, ikawaun sin Allah listahan, aturun niya, kimugdan na wala', atawa wala' kimugdan, sambahayang. Bukun puasa, bukun haj, bukun zakat, bukun sadaka, di', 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 di'. Sambahayang tuwan. Apabila in pag-check sa sambahayang kimugdan, na laung sin Allah di' na kailangan i-check in manga puasa niya iban manga haj niya. Kimugdan katan. Ugaid apabila in sambahayang kapalpak, maskin perfect in puasa mu, haj mu, zakat mu, laung sin Allah, wala' kimugdan katan. Wala' kimugdan katan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambahayang tuwan. Ikaruwa, pagbatuk pa Allah, pagbak pa Allah. Number two, pagsakaratal maut. Tumtuma niyu tuwan. Apabila in manusiya' kamag-agaw napas na, فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد, laung sin Allah. Ipakita' ku na kaymu in katan-katan gaib. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Apabila laung sin Allah kamag-agaw napas na kaw, maglingkat na in mata mu, na duun ku na laung sin Allah ipakita' kaymu in katan-katan di' mu makita' sa dunya. Kimugdan biya' amal mu yan. Ipakita' ku na kaymu laung sin Allah, unu ba in kasuran mu, naraka atawa surga'? Allahu Akbar. Unu ba in resulta? Makakita' kaw kāku' atawa di'? Sakratal maut. Hangkan laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in di' mabaya' matay, naraka. Hisiyu-siyu in manusiya' di' mabaya' matay, naraka. Hisiyu-siyu in manusiya' mabaya' matay, surga'. من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. Hisiyu-siyu laung sin Nabi Muhammad in di' mabaya' magbak pa Allah, di' da isab sin Allah kabayaan siya. Di' da isab. Hisiyu-siyu na isab in manusiya' mabaya' magbak pa Allah, mabaya' magkita' pa Allah, na laung sin Allah, ubus na kaw. Kakiyatumtuman ta kaw, kari na kaw, ka supaya kita magkita'. Laung sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, way pa mabaya' matay kamu, ya Rasulullah. Way pa." Na biya' diin in hadis yan? Na laung sin Nabi Muhammad, di'. Apabila dumatung si malakal maut sa kada isa kātu'niyu, laung sin Nabi Muhammad. Apabila dumatung na si malakal maut, makita' na sin tau sung matay, maglingkat na in mata niya, atawa unu in maytabu kaniya, ipakita' na sin Allah in amu ini pahala sin amal niya, naraka atawa surga'. Allahu Akbar. Apabila surga', makapagdu'a, "Ya Allah, kawahan aku. Kawahan aku, ya Allah, ka mabaya' na aku matay." Laung sin Allah, surga'. Mayta' yadtu? In pangatud niya sa dunya basura. Pasal kikita' niya in amu ini paghulaan niya surga'. Hangkan yadtu mag-request, "Ya Allah, mabaya' na aku matay." Laung sin Rasul, surga'. Hisiyu-siyu na isab in sung matay way amal, way sambahayang, way pangaddatan marayaw, wala' kimugdan in pag-ibadat niya, ipakita' na isab sin Allah kaniya in bagsak niya naraka. Allahu Akbar. Nagpangkat in buga niya. Magdu'a pa Allah, "Ya Allah, ayaw pa aku pataya, ka supaya aku makapag-amal. Ayaw pa aku kawaa, ka supaya aku makasumba kaymu sa kimugdan." Hangkan di' mabaya' matay, na laung sin Rasul, naraka. Amu ini in meaning sin hadis, hisiyu in mabaya' matay, surga'. Hisiyu in di' mabaya' matay, naraka. Duun sa sakratal maut. Sakratal maut, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Pasal biya' yadtu balikan ku, apabila in manusiya' kasung na matay, nag-agaw napas na, ipakita' na sin Allah, فكشفنا عنك غطاءك. Ipakita' ku na kaymu laung sin Allah in harap kaw pakain. Malaingkan di' na kaw makabichara, di' na makabichara tuwan. Maski unu in pagsilawak mu, di' na mamichara. Malaingkan in makita' mu hadja, amu ini problema siya, manga kataw-taymanghuran ku. Pasal kikita' niya tuwan. Ayaw kaw masusa tuwan. Ha bihaun ini di' mu makita' in unu in surga' iban naraka. Unu sin malakal maut, di' mu makita' bihaun. Malaingkan apabila dumatung na sin malakal maut, tansuun niya na in nyawa mu yan, magpakita' na siya sa original, dagbus niya. Makita' mu na sin malakal maut, makita' mu na in manga amal mu, makita' mu na in bagsakan mu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama, hangkan na ilmul gaib. Hati niya, bihaun ini di' natu' makita'. Maskin magbutang kitaniyu sa CCTV sa pakuburan. Awn iban siksa' atawa wala'. Laung sin manga ulama awn manga subu, من ربك. Na awn CCTV atawa awn mag-record, wala'. Pasal bawal kaingatan sin buhi' in maytabu sa pakuburan. Bawal kaingatan sin buhi' in katan-katan manga maytabu ha ulihan sin kamatayan natu' manga kataw-taymanghuran. Yan in ilmul gaib. Di' hipahati sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'niyu tuwan. Mayta' unu in sikritu. Umika kaingatan natu' katiknikan in Allah. Umika kaingatan, in amu ini situation sin pakuburan, situation sin naraka', kamakita' natu' tuwan, katiknikan in Allah. Allahu Akbar. Mayta' tuwan. Uy na, katan kitaniyu sumud na pa masigit. Malaingkan bukun harap pa, karna' pa Allah, di'. Magsambahayang ini katan-katan manga tau, bukun karna' Allah, unu, karna' bukun niya ha naraka'. Bukun na ikhlas pa Allah Subhanahu. Pasal kikita' niya. Amuna yan in sikritu, wala' ini pahati sin Allah katu'niyu in situation sin kamatay. Unu in amu ini parkala' adu magpa katu'niyu sa pakuburan. Unu in maytabu katu'niyu sa adlaw kiyamat bawal. Mayta' yadtu tuwan. Na way na in lecture, way na in Qur'an. Pasal di' na kailangan ka praktikal na. Kikita' ra. Unu in manga sampul niya tuwan, sawpama awn hadja gumuwa', miyatay di ha api-api, ha jamaa natu'. Ubus manuysuy, pagsambahayang kamu, mapanim masipit in siksa' sin adlaw kiyamat, pag-ibadat kamu, mahipuy masjid. Malaingkan, bukun na ikhlas pa Allah. Mayta'? Pasal miyumuk aku sa suysuy sin nabuhi' atawa patay. Allahu Akbar. Yan in sikritu. Ha bihaun ini di' natu' kaingatan. Duun makita' in siyu in tulus ikhlas in pagkaagad niya pa Allah. Siyu in amu ini makusug in iman niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magkaagad sa bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, malaingkan in kamatauran katu'niyu bihaun. Piyahimuting in adlaw kiyamat. Majority. Way tabiya'. In majority katu'niyu, piyahimuting natu' in adlaw kiyamat, piyahimuting natu' in pakuburan, piyahimuting natu' in surga' iban naraka', piyahimuting natu'. Mayta' tuwan. Mayta' na bichara ku manga tuwan, sawpama kada isa katu'niyu bang ka i-check. I-check in lawm sin bāy niya, pamilya niya. Wala' miyamagat. Haba, aturan sin agama Islam. Na sawpama, nagkaagad kaw sa adlaw kiyamat, mamidpid in pangatayan mu, apabila awn makita' mu pamilya mu, asawa mu, pamilya mu hambuuk, di' mag-ibadat, mamidpid. Pasal, tunay in pagkaagad mu sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Mamidpid in pangatayan mu. Sa' makapangasubu kaymu, "Uy, anak mu yadtu mayta' di' magsambahayang, ini pangandul kaymu." Ugaid na pasal sin nagpahimuting kitaniyu. Sa' amu ini, laku tabiat, way nagpahimuting hisimun. Malaingkan in action mu, nagpahimuting pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa adlaw kiyamat. Mayta' tuwan, i-check mu na sarili. I-check niyu na. Mataud katu'niyu in way pakialam sa usaha haram. Mataud katu'niyu way pakialam niya sa asawa niya. Mataud katu'niyu way pakialam niya sa anak niya. Tuwan, nagpahimuting kaw sa adlaw kiyamat, maski way nagbichara simud mu. Kaw mika, amu ini, bunnal na nagkaagad kaw sa adlaw kiyamat. Pagmuhut-muhutan mu, in layuan mu in katan-katan di' kabayaan sin Allah. Mayta' yadtu? Ay, laung mu, sure na sure masubu aku sa adlaw kiyamat. Sure na sure pagdatung pa adlaw kiyamat, tawagun aku sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan tuwan balikan ku. In kamatauran katu'niyu nagpahimuting sa adlaw kiyamat. Maski nagkaagad pa, nagdara pa pasbih, "La ilaha illallah." Nagkaagad aku sa adlaw kiyamat. Putingan kaw. Mayta' yadtu? Atura in pagkaun niya. Atura in pamilya niya. Atura in laku tabiat niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Bunnal na nagkaagad kaw sa adlaw kiyamat, straight in pag-agama mu. Magkaagad kaw sa katan-katan bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In pagbak natu', ikaruwa duun sa amu ini, sakratul maut. Ika number 3, pagbak natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number 3 tuwan. Sigurado, sigurado magbak kamu pa Allah. Apabila ihatud na kaw pa pakuburan tuwan. Ihatud na kaw pa pakuburan. Ihatud na kaw sin pamilya mu. Pasal laung sin Nabi Muhammad, tu in maghatud kaymu sa pakuburan. Tulu. Wayruun ikaupat, tulu. Ika number na humatud kaymu sa pakuburan. Amal mu. Number 2, pamilya. Number 3, alta' mu. Tulu. Yan in humatud kaymu sa dunya. Malaingkan in first amig, way pa kaw nakabutang sa pakuburan, yaun pa kaw ha lawm sin bay, na laung niya bye-bye. Way na pakialam ku kaymu. Unu yadtu? Alta' mu. Alta' mu tuwan. Yaun pa kaw ha bay, laung sin alta' mu, bye-bye. Way na, bahala na kaw sa buhay mu. Mayta' yadtu? Ay, pag-agawan na sin pamilya mu, alta' mu yaun. Allahu Akbar. Laung sin asawa, biya' ini kaku', laung sin anak bagula, biya' ini kaku', way na kaymu. Yaun pa kaw ha bay, piyagkaluwa na sin pamilya mu in alta'. Allahu Akbar. Hangkan na the first, amamin kaymu, alta' mu. Malaingkan amuna yan in sobra-sobra in lasa natu' di ha dunya. Sobra, di' na kaw makatug, di' na kaw makasambahayang, di' na kaw makatunay sa agama Islam pasal sin yan alta' yan, pag-apas mu sa alta'. Tuwan, tumtuma, siya in first a mag-back out. In lasa mu tuwan, anak mu, asawa mu, pangtungud mu, amaun mu, ihatud pa kaw ha lawang sin pakuburan, tumindug. Tulung niya sila, si aku, si amaun, si ama. Magtangis pa. Malaingkan di' makakaya sumud. Tumabang pa siya magtabun kaymu. Allahu Akbar. Kutub lang sa, amu ini lawang, amu ini simud sin pakuburan yaun. Di' na makakaya manaug, di'. Pagbutang siya patay sa pakuburan, laung sin pamilya niya, bye-bye. Way na pakialam ku kaymu. Asawa mu, anak mu, amaun mu, laung niya, way na pakialam. Ikatulu, laung niya, walang iwanan. Amal mu tuwan. Sambahayang mu. Pangaddatan mu marayaw. Pagsadaka mu. Marayaw in batasan mu sa pagkahi mu, asawa mu, pamilya mu. Laung sin amal mu, walang iwanan. Umunung kaymu tuwan. Allahu Akbar. Unu in dalil? Apabila dumatung na si Munkar wa Nakir. Munkar wa Nakir. من ربك؟ Allahu Akbar. ما دينك؟ من نبيك؟ Kitaa niyu lasa sin Allah katu' taniyu, ah. Kitaa niyu. Way kabakan mu university, irihil in question iban answer. Wala'. In Allah, inirihil da kaymu in question iban answer. Amu ini laung sin Allah, ipatay ku kaniyu sa pakuburan. Unu? من ربك؟ Tumtuma niyu laung sin Allah ka in answer niya, ربي الله. Bang kabakan mu university biya' yan, iskula na biya' yan, inirihil in question iban answer. Ikaruwa laung sin Allah, question ku kaniyu. ما دينك؟ Unu in siyunud mu agama? In answer niya laung sin Allah, tumtuma niyu, recite niyu. ديني الإسلام. من نبيك؟ Hisiyu in nabi a dimatung kaniyu? In answer niya laung sin Allah, ibayta' niyu, نبيي محمد صلى الله عليه وسلم. Malaingkan laung sin Allah, bukun bihaun in oras, ah. Inirihil ku kaniyu advance in question iban answer. Malaingkan in time niya ha lawm pakuburan. In time ha lawm sin pakuburan. Allahu Akbar. Kitaa niyu lasa sin Allah katu' taniyu, ah. Wala' pa dimatung in test. Inirihil niya na kaymu in question iban sambung. Malaingkan tuwan in majority katu' taniyu di' makasambung. In mapamung niyan tuwan apabila wala' kimugdan in paghati mu pa Allah, wala' kimugdan in pag-agama mu. Ini bayta' sin Nabi Muhammad. Apabila time na sin test laung sin Nabi Muhammad, di' makasambung mu. من ربك؟ Laung niya, pasal dimatung in time. Umi ka bihaun. Ay, hisiyu? من ربك؟ ربي الله. Recite. Malaingkan laung sin Nabi Muhammad, bukun bihaun in time niya, in time niya pakuburan. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in ikatuwa pagbatuk natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kaingatan mu in baraakal manusiya'. Ka ready-ready. Ready, ready sa pagbak niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' yadtu? Landu' in lasa niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Landu' in amu in pagtumtum niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan Nabi Muhammad, pagdatung in malakal maut, laung sin malakal maut, "Ya Nabi Allah, kawaun ku na in nyawa mu. Kawaun ku na. Unu ya Nabi Allah, standby mu na atawa stand?" Laung sin Nabi Muhammad, "على الرفيق الأعلى." Ya malakal maut, kawa na aku. على الرفيق الأعلى. Pasal kiyatumtuman ku magkita' in Allah iban manga magulang ku manga nabi. على الرفيق الأعلى. Allahu Akbar. Nabi, masuk pa Allah, kalasahan sin Allah. Ikaw pa, wayruun rangku niya. Di' dagpakan in malakal maut, di' kawaun in malakal maut. Ready kitaniyu tuwan na. Kari natu' kaingatan, kunsum, sunud simana, sunud bulan, sunud tuig. Siyu katu' taniyu in salamun in malakal maut, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. Ikaupat, pagbak pa Allah. Nakawa' natu' yadtu. Ika number 1, pagsambahayang. Ika number 2, pagdatung in malakal maut. Ika number 3, ha pakuburan. Number 4, magbak kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ready, ready na tu. Sa mahsar. Amu ini pagbista sa manga amal natu'. Amu na ini laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Allahu Akbar. Hu kamu manga manusiya', in hinang niyu ha dunya tarbahu. Tarbahu. Masibit ha tarbahu. Harap mari kāku' laung sin Allah. Adlaw-adlaw tarbahu laung sin Allah. Malaingkan way kamu nakahati, nagsusuk, nagsusuk kamu mari kāku'. Nag-opisina, nag-araro, nanghindu, nagda'wa, nanakaw, nanikas. Katan laung sin Allah, tarbahu yan. Tarbahu. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Ikaw naghindu, nagda'wa. Pakusugi pagda'wa. Ikaw na isab panakaw, pakusugi pagpanakaw mu. Ikaw na isab manglaung, pakusugi paglaung mu. Mayta' laung sin Allah? In katan kamu, in dagpak niyu harap mari kāku'. Katan adlaw. Kikita' natu', in nag-opisina, way pa subu na maygu' na, harap madtu pa opisina niya. In naghinang, damikkiyan. In mangangakal, damikkiyan. In panakaw, damikkiyan, naghinang. Malaingkan laung sin Allah, in katan-katan kamu harap mari kāku'. فملاقيه, sigurado laung sin Allah. Magkita' ra kita. Si kurakut, si panakaw, si putingan, si mabuntul, si nag-amal, فملاقيه. Katan kamu laung sin Allah, harap mari kāku'. In dagpak niyu harap. Amu na ini meaning sin, إنا لله وإنا إليه راجعون. Amu na ini meaning niya tuwan. Allahu Akbar. In ikaw, harap madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini meaning niya tuwan. Allahu Akbar. In katan-katan piyapanjari sin Allah sa dunya, lupa', langit, ulan, katan manga pananum. Harap mawn kaymu. Harap mawn kaymu. Malaingkan laung sin Allah, in ikaw, إنا لله, harap madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Na laung sin Allah, aku laung sin Allah mabuntul aku ah. Sawpama in hinang niyu bukun marayaw, dimatung kamu kāku' laung sin Allah. Na in irihil ku da isab kaniyu pahala bukun marayaw. Talimbul. Si Putingan, si Kurakot. Allahu Akbar. Laung sin Allah, no problem. Go. Hinanga. Pakusuga. So, upama in power mu magputing 100, na laung sin Allah, hinanga 1 million. Hinanga 1 million laung sin Allah. Malaingkan laung sin Allah, paala-ala laung sin Allah. Adlaw-adlaw, in harap mu, bagsak mu, harap mari kāku'. Pamulaki! Na basahun ku kaymu laung sin Allah in kitab mu, disulat in kiraman katibin, sulat. Ikaw, na biya' ini adlaw, biya' ini date, biya' ini oras, biya' ini hinang mu, putingan kaw, nangakal kaw, ya record. Pagdatung mu mari kāku' laung sin Allah, irihil ku kaymu kitab mu. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Katantan kamu laung sin Allah, iduhal ku kaniyu in kitab. In ibayta' ku kaniyu laung sin Allah, اقرأ كتابك. Basaha na in listahan mu. Pag-ubus mu magbasa laung sin Allah, na ikaw in decision, harap kaw pakain. Di' na kailangan laung sin Allah, ikaw pa mag-decision. Ikaw na decision. Pag-ubus mu magbasa, sa listahan sin kitab mu, unu in hinang mu marayaw, karupangan katan, na laung sin Allah, harap kaw pakain. Unu in tup kaymu? Allahu Akbar. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Ya, hangkan yadtu tawagun sin Allah, in amu ini manga tau, wala' kimugdan niya amal niya, karikulum niya. Ampa tawagun sin Allah katan manga tau, supaya makita' in pangasubukan niya. Hoy! Ikaw biya' ini, nagkabit kaw atawa na, awn laung niya manga tiyu-tiyu hinang mu biya' ini, biya' ini adlaw. Mana public stage. Katan pa katau. Dumiskas. Ya Allah, wala' aku yan nahinang. Wala', ya Allah. Kailangan aku ikagarun mu, ya Allah, ka aku mabuntul kaw. Di' kaw magkagad sa way saksi'. Di' kaw wayruun saksian. Bichara sin niya kasi way saksi'. Na laung sin Allah, naglaw aku sa saksi', ah. Sa hinang mu yan na mangihulug, ya Allah. Na amu yadtu tambulan na sin Allah in simud, pabicharahun niya lima, pasaksihun niya siki. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Magbichara niya lima nila. وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Yasin. Allahu Akbar. Yan in situation natu' sa adlaw kiyamat. Ugaid apabila in nag-amal kimugdan, kimugdan in panawhid niya pa Allah, kimugdan in pag-agama niya, awn manga tiyu-tiyu, manga hinang niya wala' kimugdan, tawagun sin Allah karikulum. Duun kita laung niya sikritu, makakita'. Allahu Akbar. Di' sipugun sin Allah. Basta kimugdan in panawhid mu pa Allah, karikulum, karikulum. Di' kita laung niya sikritu niya bilik. Bunnal in nahinang mu ini, biya' ini. Nakalista ini sa listahan. Bunnal. Laung, ya Allah, bunnal, bunnal, ya Allah. Magtangis, bunnal. Katan niya, subukan niya, bunnal, ya, bunnal. Na laung sin Allah pasal, ikaw lang in nakahati iban aku. Laung sin Allah sa hinang mu ini. Way na laung sin Allah, suruga na kaw. Suruga na kaw, laung sin Allah subhanahu. Hangkan na kailangan tuud sa bawat isa, kada isa katu'niyu, aturun niya in panawhid niya pa Allah, kimugdan atawa wala'. Kay amu ini sikritu na tuwan. Apabila malingkat in panawhid mu pa Allah, in katantan kasalan mu, isikritu sin Allah kaymu manga subu. Di' ka niya sipugun. Basta kondisyon, kimugdan in panawhid mu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kimugdan in akida mu pa Allah subhanahu wa ta'ala, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ugaid apabila wala', na maskin nagtambak in amu ini pag-ibadat mu. Nag-itum in tuktuk mu sa pag-ibadat. Laung sin Allah, kari kaw! Yari manga listahan mu. Katan manga tau umatud. Mayta' yadtu, dala sipug na sa kaniya, siksa' na kaniya manga kataw-taymanghuran. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, number 4. Pagkita' natu', pagbak natu' pa Allah, ready kaw. Last five. Pagbak natu' pa Allah, sa suruga. Apabila nakasuruga na kaw, tawagun ka sin Allah. سلام قولا من رب رحيم. Sumalam in Allah sa manga tau suruga. In problema unu in sumpat natu'? Alaykum salam? No. Apabila in Allah kasumalam katu'niyu sa suruga, di' pwede sumambung kitaniyu sa, "Wa alaykum salam wa rahmat." Di', di', di'. Bukun biya' yadtu in pagsambung pa Allah, in yan pagsambung pa manusiya'. Apabila sumalam, "Wa alaykumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Sambung para ha manusiya'. Malaingkan tuwan, apabila sumalam in Allah kaymu sa adlaw kiyamat, unu in isambung mu? "Wa alaykumussalam"? No. Kaingatan niyu, apabila sumalam in Allah ha surga' katu'niyu, unu in isambung natu'? Ay, biya' pagsambung hi Khadijah. Allahu Akbar. Miyadtu hi Jibril sa Makkah. Laung sin Jibril kan Rasulullah, "Ya Rasulullah, isampay mu kan Khadijah in salam sin Allah." Salam sin Allah. Laung sin Khadijah, "Ya Rasulullah, siyabbut sin Allah in pangan ku." Laung sin Rasulullah, "Huun, nagpasalam kaymu." Ini butang niya in tubig, hangkan painum niya pa Rasul, ini butang niya, ampa nag-anduk pa lupa', ampa ini taas niya lima niya. Unu in sambung niya? اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Sambung sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun wa alaykumussalam, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na tiyap-tiyap kita ini magsambahayang, sabbutun natu' in, اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام تباركت يا ذا الجلال وال. Yan in sambung natu' sa lawm sin surga'. Apabila sumalam in Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'niyu. Pagsambung natu', mangasubu in Allah, "Awn pa kailangan niyu ha surga'?" Laung sin manga tau surga', "Way na! Kumplitong-kumplito na!" Laung sin Allah, "Awn pa kulang. Awn pa kulang." Laung sin Allah, "Na biya' diin?" Laung niya, "Asubu kamu sa manga maingat. Asubu kamu sa manga maingat." Hangkan na in manusiya' apabila di' masubu sa maingat, way na, bagsak. Bagsak. Sawpama in asubuhun sin pag-agama, way da isab sayu niya, bagsak sila karuwa. Asubu kamu, laung sin Allah, sa manga maingat. Na madtu na kitaniyu sa kani Adam. Adam, unu in pangasubu pa Allah bihaun ka nangasubu siya, unu in kailangan natu'? Laung sin Adam, iruan niyu pa Allah, please. Pangayuan niyu pa Allah, in amu ini, lumasa na siya katu'niyu sa way na katubtuban. Di' na siya dumugal katu'niyu. Pasal laung niya aku, piyasud niya aku pa surga'. Malaingkan kiyarugalan niya, nakaguwa aku sa surga', in makabuga. Ura sa karugalan sin Allah katu'niyu ha lawm sin surga', makaguwa kitaniyu. Biya' na itabu' kaku duun sa dunya. Na magduwaa na in katan-katan duun sa mahsar yadtu. Sa laung niya, "Ya Allah, please, i-declare mu na in kalasahan mu na kami. Di' kaw na marugal kamu." Laung sin Allah, "Approve. Lasa na." Basta tuud katubtuban niya. Laung sin Allah na isab, "Awn pa kulang?" Laung sin manga tau, "Wala' na. Surga', kalasahan mu na kami sa way katubtuban." Laung sin Allah, "Awn pa. Awn pa, asubu kamu." Na mangasubu na isab kani Musa. "Musa, unu in maka-request mu, ipangasubu natu' pa Allah?" Laung ni Musa, "Request kamu sa magpakita' katu'niyu in Allah. Pasal ini request ku duun sa dunya, wala' niya dihil. Na masipug na aku," laung ni Musa, "magpangayu' balik. Pasal wala' niya dihil. I-request niyu pa Allah magpakita' katu'niyu ha surga'. Ya Allah! Please! Duun pa sa dunya, malugi kami nag-ibadat kaymu, nagsujud-sujud. Malaingkan, way namu' kaw kita'. Ha bihaun, ya Allah, please, pagpakita' ku kamu." Na laung sin Allah, "Approve." Amu yadtu igun na sin Allah in amu ini nakapalibut kaniya sahaya, magpakita' na sa tau surga'. Kalupahan sin tau surga' in lanab sin surga'. Kalupahan sin tau surga' in lanab sin surga', pagkita' lang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Mabaya' kaw umatud pa Allah, pakugdana in amal mu, pakugdana in akida mu. Pasal never mu makita' in Allah apabila wala' kimugdan in akida mu, wala' kimugdan in panghati mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, malawat kitaniyu magsama-sama pa Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا النظر على وجهك يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم ارزقنا النظر على وجهك يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.